Smile ka niyan, Beno. Mag-smile ka na, baby. No? Okay, okay. Yung buhok mo, awiyin mo dito. Buhok mo daw, Red. Ayusin mo daw. Full smile. Smile ka, show your tips. With tips. With tip. Sige, ako ka lang ng straight. Straight lang. Yan, okay. 1, 2, 3, Ayaw mo smile ulit. kasi dyan. Show your teeth talaga. Yan, ari na, yan. Tingin dito. Yan. Ganda naman ni Yana. Okay. Oh, na-smile na si Bunso. Yun. Ay, natanggal ko po yung next family. Sila kala. Kuya Alan, and ano? Alin, Angel. Yung buhok mo, ganda mo po mag-smile. Mm. May ibang ano, baka maglalagay ng shade na.